Helo, croeso i Gaffi Ffica yn Llanrwst, enw fi di Ben. Enw fi di Meg. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn cwcio efo chi. Heddiw, da ni'n mynd â chi trwy sut i wneud cofta. Mae'n ambell y ffordd i wneud o, ond da ni'n mynd i wneud ffordd syml da chi gyd yn gallu wneud adra. Reit, beth cyntaf chi angen ydy lamb. Mae hwnna'n tua hanner pwys. Mae hanner pwys yn wneud tua 2 porsiwn. Swn i'n dweud, a na ddangos i chi sydd yn wneud o wan. Lot o'r amser, sa chi'n rhoi popeth mewn bolan ac yn mixio fe fyny gyd efo'ch dilo chi sydd yn hwyl, os ydych gennych chi blant. Ond ffordd hawsa i wneud o ydy, os ydych gennych chi'n hein, rhyw fath o blitzer o unrhyw fath, hein di'r ffordd gorau i wneud o yn y marn ni. Cig. Fewn. Nionyn llawn coch. Fewn, clov o garlleg, mintys. Gathon ni hein o rar ni, dweud y gwir, yng Nghwm y Glo. Beth nesaf ydi parsley. Reit ta, cumin, coriander. Mae hwn yn optional. Chili flakes. Ac wrth gwrs, halen a pupur. Hei! Gyda bod gennych chi ddim smell-o-vision de, achos sa hwn yn hogla yn ffantastig. So just cymwch bach. Mae hwn, fel a fi'n dweud gyna, wneud hwn probably wneud 4 pelen bach sydd yn 2 borsiwn, so mae yna 2 belen per borsiwn. Ond wneud nhw fewn i rhyw patties bach ty seis yna, swn i. Traddodiadol, mae hyn yn dod ar stick hefyd yn... Yndyn. Os ti eisiau enw ar stick, a wedyn hopi nhw ar tân, mae'n bwysig i socio yn y sticks am ryw 20 munud mewn dŵr gyntaf fel bod hyn am ei llosgi. So ia, fedrwch chi'r enw ar sticks pren os ydych chi eisiau. Listar Metcalf o Llanrwst, fodd ar y roed y cig iddyn ni. Os ydych chi yn Llanrwst o gwbl, checiwch allan achos fod i'r cigydd gorau yn yr ardal. So ni fewn y fama wan i setio fo am ryw awr, swn i'n deud, ar y lleia. Ond os ydych chi eisiau iddyn nhw setio'n iawn, swn i'n deud i gadw nhw fewn yn yr oedgell dros nos. So, tra mae'r cig yn setio, dwi'n mynd i ddangos i chi sydd wedi gwneud iogurt mintys really neis i fynd efo fo. I gychwyn jyst efo iogurt groegaidd, plaen, a dwi'n mynd i gychwyn trwy jyst rhoi bach o juice hanner lemon. Tip bach hefyd, os ydych chi eisiau squeezio lemon, os ydych chi wedi torri fo'n hanner, ydych chi jyst yn pricio fo efo cyllall fel yna, cyn squeezio fo, dwi'n cael lot fwy o juice allan. Peth nesaf dwi'n mynd i roi fewn ydy pinsiad o halen a pupur. Llon llaw o mint di torri. Peth ola i fynd fewn i'r iogwrt ma ydy clwb o garlleg. Rhywbeth arall da ni'n mynd i baratoi tra mae'r cig yn setio ydy nionod i fynd i fewn i'r cofta. Rydyn ni jyst nionod coch di chopio i fewn i slices yma ma. A wedyn nhw'n i squeezio sydd o hanner o lemon i fewn i'r nionod. Ia, da ni jyst yn mynd i dresio'r dail ma hefyd i fynd i fewn i'r cofta. So, yn amlwg, gallwch chi jyst iwsio lettuce fresh os ydych chi isio. Dwi'n mynd i wneud chydig bach o olive oil. A dwi'n mynd i squeezio lemon dros y dail hefyd. Sprinkle o halan, chydig bach o pupur. Reit ta, beth nesaf ydy main event te. A we, dwi'n gwneud blue pizza efo yma. Dyma rai nes i wneud gyna cyn i chi gyrraedd li. Bach o olew fewn yn y badell. So dwi jyst yn mynd i sprinklo dipyn bach o bupur du. Dipyn bach iawn o halan. Wan mae hyn yn mynd i helpu i'r ochr sy'n cael ei ffrio, crispio fyny'n bach. Dwi ni hwn gynta. So yr ochr dyn ni newi rhoi seasoning ar i lawr yn gynta ynddo. Gwnewch yn siŵr bod wedi cael ei preheatio ag oil yna fo, otherwise wneud nhw sicio'n syth bin. So just symud o gwmpas. Gwnewch yn siŵr bod nhw'n symud ar ben eu hunan heb gorau twtsiad nhw. A just constantly symud nhw o gwmpas. Gwnewch yn siŵr bod nhw ddim yn sticio. A tra mae hwnna'n cwcio, neu'r un peth eto, bach o halan ar yr ochr i fyny. So da chi'n gallu gweld yn barod wan ar yr ochr yn fama. Maen nhw wedi dechrau lleihau yn bach. A jyst ar y gwylod ma'n fama, ti'n gallu gweld ma'n dechrau mynd yn dyn ac yn lyflu ac yn frown yn fama, so da ni'n mynd i flipio hein wan. Ww ia, lyflu. Yn jyst yn gwneud yn siŵr eto bod nhw ddim yn sticio. Mae wedi dechrau sticio dipyn bach. Os dyn nhw yn dechrau sticio, jyst bach mwy oil i fewn. Gwbl sy'n angen i wneud.
Ni. Ho! Mae gennau reol efo cig yn enwedig. Da chi'n gwneud patties. Da chi mond really eisiau flipio nhw unwaith. Gadael nhw gwcio unwaith ar bob ochr. Os da chi'n dechrau flipio nhw mwy na hynna, wneud nhw'n cwcio. Gweld yna wan, so dim ond unwaith wedi flipio nhw. A fydd yr ochr arall wan. Dyna ni. Dyna'n union oedden ni'n edrych am li. Dwi mond yn flipio nhw mwy na unwaith iddi chi. I ddangos yn union pam mae angen ei wneud. Dwi'n cwcio holl ffordd trwad yn barod. So diolch yn cymryd llawer. Fel da chi'n gwybod, os da chi'n cwcio cig coch yn aml, da chi'n gwybod bod lamb a beef. Diolch yn cymryd llawer i gwcio. So mae hein i wneud wan. A jyst fel testar bach, dwi wedi torri fan hana, jyst i weld beth sy'n digwydd ar y tynewn efo'r cig yma. Yn fan hyn mae gennym ni pita bread, flatbread i reid y coftas i fewn. So dwi'n mynd i rei hein syth yn y tostar, fedrwch chi gnesu nhw yn y pan. Yn y pan ydych chi wedi coginio'r cig yn efo, neu mewn pan ar wahân. Ond ia, dwi jyst yn mynd i rei nhw syth yn tostar. A wneud nhw agor i fyny ar y tu fewn i greu fatha pocad i rei bob dim i fewn i. So, ydych chi'n gweld mae hwn di fatha agor fyny bach yn y tostar. Os da ni'n torri hwnna'n hanner rwan, mae o'n creu dau pocad. Perffaith. Yr iogurt yn y gwylod, dwi'n mynd i gymryd darn o letys rwy go hwnna i fyny, swffio fo i fewn. So nesa, hwnna fo, hwnna i fan alwch. Mionyn lemon i fan. Ydych chi'n gallu gweld o'n hefyd fel o'n i'n sôn gyna, maen nhw wedi dechrau troi'n bach yn pink goleach o gwmpas yr edges. So ni pupur yma oes. Pupur coch, y pupur a'r host yma. Os ydych chi wedi sylwi, mae gen ni lliwiau Steddfod yr Urdd fan hyn, mae gen ni pupur a coch, letys gwyrdd, feta gwyn yn mynd ar y top. Fel unrhyw herb, tip bach i chi wan, mae hwn yn wych os ydych chi'n cael drink bach, ydych chi'n cael rhaid mint mewn diod o ddŵr neu G&T bach. Os ydych chi'n rhaid clap bach dros y herbs, mae'n rili dod ar smell i gyd allan. A dyna ni. Dyna ni, ie. Coch gwyn y gwyrdd. Lam cofta Mr Urdd. Cyn i ni fynd, dwi'n eisiau diolch ofnadwy i Cig Cymru. Diolch am noddi y rhaglen yma. Diolch am roed y pini briliant yma i fi. Iddyn ni. Ac wrth gwrs, diolch yn fawr i chi am wylio ni gyd wneud hyn ac am gwcio hefo ni. Ac mwynhewch!